In tuni in ah Pasian in ah hih i service taktak mate, ei khangnote in service taktak i neih ding a tawp ni ah hun hong seh makaite tungah lungdam ing. Tu i khangno makaite pen thupi ka sa mahmah a, in amau i theihtawp suah in mate, in a sum le pai kipia hi lo hangin ah, in Pasian a zahtakna le pawlpi a itna le khangnote a itna tawh hi in ah amau i kalsuannate ka muh tak ciangin ah zong i ka lungmuang mahmah a, ka om lo hang zong mate, amaute in pen hih i upna ahi zongin i thu um khangnote pen hong makaih zo mahmah hi ci ka muh tak ciangin ah Topa min phat ing. In mai kum ah zong amau i ngimna sawmna bangin ah Pasian in thupha hong piaksak lai dingin zong i thupha ka pia hi. In ah tuni kei zong a masa in ah i biakinn pen hong tung zo melmel khol lo nasepna tawh hi in, ahi hangin Pasian in ah ka thungetna hong dawng in ah, in amah deihna zong hi in cin, in Saite zong lunggulhna mah bangin ah hong lei ding Pasian in hong koihsak in ah, tu in ah tua khit tak ciangin ah i Sunday school simana zong hong kisap hun laitakin nasem, ni sagih sung na semsem khat ka hi a, ahi hang a Pasian in pen amah i hun a sak tak ciangin ah hong samkhia in ah ci ni mate, in tua takah zong teci zong ka pang nai kei a, in tua ka i Bethel Tulsa UPC pawlpi ah pen i kal khat kal nih sung bang ka om a, tua takah pen Pasian in hong ompih mahmah in ah, in Sia Kim Mang tawh ahi zongin ah i thugennate zongin kei zong i ka kam khat vei ka kam masakna ci ni maw, pulpit ah zong Pasian thu gen nai lo in ah, Pasian thu ka gen masakna tu kum a dingin ah in hong hi in ah, in Pasian in zong hong ompih in ah ka lamet vet loh mate, i naupang note zong ka hilh ngei vet loh, naupangte zong ka hilh kha in Pasian in ah i tua ka genna tungtawn ah pen amah i hoihna hong musak in ah mi tampi in ah Pasian gupkhiatna hong ngah maw. In kei class pan a sagih bang hong ngah in ah, in Sia Kim Mang class pan a thum bang hong ngah tak ciangin ah pen tha ka ngah mahmah zong, hih bangin ah Pasian in amah i geelna sungah kei hong koih maw ci-in ah lungdam ka ko a, in tua lungdam kohna zong pen hih takah ei kei in kalsuanna le i bek hi loin pawlpi mite mate, in sani thungetna ahi zongin ah pen khamangthang a ding i thungetnate pen in Pasian in ah pen i a gah hong ngatsak hi ci-in ah i teci hong pang nuam ing. Tua khit tak ciangin ah pen Pasian in ah thupha hong pia leuleu in ah, in amah i plan sung mah hong koih in ah, khatvei ka pai kik, Tulsa ka pai kik leuleu a, tua takah zong Pasian in ah amah hoihna tawh gupkhiatna a ngahte hong musak in ah mate, in tua bangin hong makaih toto in, tua khit tak ciangin ah i Bowling Green ah zong i tuni bang nai 10 pan a nai 4 ciang nuntakna singkung cih tawh tentan pia in ah tua teng pan a i hong paisuak hi ing ci-in maw. I kei, i tua takah zong Pasian hong gualzawhpih in ah, in tua bangin ah ka nuntakna Topa in ah tu kum sung a ding mate, i teci, nidang, tua kum thak ciang zong ka teci ka pang ahi kei zongin, in ka nuntakna cidamna hong pia in ah khatvei, i kei bang i nak lah thei in ah hih Covid hang a pen kei le kei zong ka hih sushi sepna pen i thagui khawng na thei luai ciang maw. In tua dan a in thagui khawng kimeksak kawmkawm le sushi a semsem hi in ah, in Pasian in ah kei ka nuntakna koi ciang om ta maw ci ka lametmet laitakin ah tuni ciang dong Pasian in cidamna hong pia, thahatna hong pia, amah i gam sungah a planning ah zong hong koih kha in ka kihel khak manin ah Topa min phat ing. Tua ciang hi tak hong pai sanggam u le naute zongin, nu le pate mahmah mute thu ngetsak i te zong ka lungdam a, in siate makaite tungah zong lungdam thu kong ko hi. In siam pen, pil pen hi lo hangin ah, hih bang thugen ding kiseh tak ciangin ah ka lung ngaingai a, Topa bang thu ka gen tam ci-in ah, in ka lungsim zong i function nai mahmah lo maw, ka pumpi pen dam khin nai lo ciang maw. Ina ka ngaihsutnate i zong i kizomzom thei nai lo ci ni maw. A hiang tua kawmkawm a pen i hih banga Pasian i na muanna uh tawh nong sehna uh zong lungdam ing. In tuni i ka ngaihsutsut tak ciangin ah i theihsasa mah ci ni mate, in i ka thulu dingin ah pen lampi lui mate, a lui lampi ahi zong mate, tua danin title ka la a, in tua thu tawh kisai Pasian in ah a hoih lampi, tua lampi lui tawh, thu tawh tuni kikup ding ong teel ing. Ka Lai Siangtho ding pen Jeremiah a lian 6 a neu 16. Topa in mite tungah, lamka bom ah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Tua hileh na tawldam ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, ka tawn kei ding uh hi, a ci uh hi. Tua khit tak ciangin ah a neu 20 ah, bang deihna tawh Sheba gam panin paknamtuite hong pai a, gamlapi panin sing namtuite hong tung ahi hiam? Na meihal biaknate uh ka sang thei kei a, nong biaknate uh deihhuai ka sa kei hi. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, en un hi, tua ciang ci phot ni mate. Ina, ong khauh, bang a le an tak a guh khawng a tam khak a le zong telsiam un la, ka gen siam lohna a zong a om a le zong telsiam un. Ina, hih tengah pen ka gen nopna pen, ei tu laitaka Khristiante pen hun nunungte a cih mah bangin ah, hun masa lai-in ah, tu ma Lai Siangtho pen bel a ki-upna pen kum 4000 khit tak ciang piang pan mate. Tua ma ah pen thu um mi tampi om in ah, tua khit ciang zong thu um mi tampi hong om a. In Jesu a sih khit tak ciangin zong nungzuite le Rom te kikal ah zong gap hong om a mate. Tua khit tak ciangah RC te in i upnate hong la in ah Khristian upna tawh Lai Siangtho bu tawh, amau Lai Siangtho bu tawh hong zom in ah, tua khit tak ciangah pen Luther mate, Luther in ah Lai Siangtho hong sim theih tak ciangin ah pen hih Pasian thu pen RC te i thu gen tawh a man lohnate hong gen toto in, thuthuk hong kimu toto, hong kimu toto in ah, tua khit tak ciangin ah pen ei a ahih leh, UPC te a ahih leh pen i theihsa mah bangin mate, Azusa Street pan a pen hong kitelkhia in ah, hih gup nungzuite i thu upna pen hong kilangkhia hi. In ah tua khit tak ciang hih Lai Siangtho hong piang leitung mi in mate, ei leitung mi khempeuh thu um mite in Lai Siangtho i sim theih hun pen zong sawt nai lo mate, King James Version pan a hong kipan in ah, in ei Zomite mahmah pen Lai Siangtho i sim hun pen hong, i sim theih hun pen sawt nai lo mate. Tun pen, tun zong Lai Siangtho thak hong pawpaw zel in ah, in Lai Siangtho lui cih khawng hong om in, in ei a dingin i kam, ei i Zokam tawh ahi zong, hello, i sim theih lai, i sim theih dingah a om Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen i sim hun, i sim theih hun pen hong sawt nai lo in ah, in ahi zongin ei Kha Siangtho kha baptaina tawh a kidim ei UPC ten pen, ka pa i kha nasepna bang, a gen, a man bang gengen nuam mahmah in ah, a genna ka muh tak ciangah pen Jesu min tawh kituiphum ding kamsanna kinei in, ahi hangah pen Lai Siangtho a tun, a sim tak ciang tua Jesu min tawh kituiphum ding om cih khawng mate. Tua pan a pen hih i Pasian, a nungta Pasian thu pen en pen a theithei kha i hihna maw, tuate ka muh tak ciangin ah pen, in hih takah A masa penpen ah ei sungah tun kum bang bei ding heta ci leng Lai Siangtho a bupi in a sim khin khawng i om na le. Ai kei le Lai Siangtho a sim dedicate taka mate a sim i khangno sungah a om mah ta maw? In ahi kei le kikhawm ziauziau in ah ciah ziauziau hi ta mate in ah in nupite hi zong papite hi zong kum khat khit kum khat Lai Siangtho i lumlet den tam ahi kei a le i Pasian thugente muang hiam ahi kei le mate i hi tam maw? In kingaihsut huai maw? Kei bang zong i tua dan kong cihna pen kei zong na semsem lua kei cianga Lai Siangtho tua dan a sim zo khol lo ai. In ah ka pa in ah nitak sim a Lai Siangtho tang khat, tang khat cia i chapter khat ta hong simpih bek hi in ah. In tua pen kisimsim in ei i hun pen Pasian thu ah hun kipia lo ai maw? Ahi zongin ah ei thu um mite in ah pen i nuntakna pen Pasian in ah pen hih Lai Siangtho pen eite adingin ah pen i manual. Mawtaw khat a kibawl tak cianga pen mawtaw khat sia leh a brake sia leh mate a sung sia leh manual a kibawl mah banga pen Lai Siangtho pen ei ading manual Pasian hong bawlsak hi in ah pen in i nuntakna i gamta khial ding, nungta khial ding in ah i gam i nek le dawn ahi zongin tua ciang i mu kampau dan a ding ahi zongin sileten ding ahi zongin hih khialin thei kei le hang pen i zon nading pen Lai Siangtho na hi gige maw? In ah na hi gige ahi tak cianga pen in tua i kha a i an i nisim i nuntak nading i pumpi a dingin an i nek mah bangin ah pen an ne in tui dawn in i cidam nading mate i thahat nading na i sem zawh nading na sem leng bil i piak zawh nadinga cidam nadinga nisimin an i nek mah bangin i kha nuntak nading a ding pen Lai Siangtho simin thu ngenin mate mite a tungah Pasian thu kigenin tha la in i hih thei ta maw ci-in ah ka lungngai a. Ahi zongin ah pen tua dan om kei le pen Lai Siangtho in ei i nuntakna hong bawl pha kei leh leitungin pen ei i nuntakna hong bawl phapha ding na hi mai e maw? Tua hi ciangah pen ei i nuntakna ei Pasian thu upna i nuntaknate pen i gamtatnate pen Lai Siangtho sima a kibawl phate hiam ahi kei leh i Lai Siangtho khawng sim mel lo a leitung mite i om dandana i lungsimah hoih i sak dandana a gamtate hiam ci-in ah pen kisit huai ka sa mahmah hi maw? In ah tua hi tak ciangin ah pen hih lampi lui ah ciah ni ci-in ah in ka teel a Pasian in pen bang na ci hiam cih leh hih takah mihingte ama nungzuite lam amah deih dana a om loh tak ciang kamsangte sawl zel sawl zel e maw? Sawl zel sawl zel a om amah deih dana pen a om kei a le zong Pasian pen amau thei Pasian um ahi ve a hianga Pasian pen amau a up tak cianga pen biakpiakna khawng pia ahi ve maw? In paknamtui khawng tawh Pasian biakpiakna pia a hiangin Pasian in pen bangzah takin paknamtui khawng tawh Pasian bia in in ah Pasian pen a hoih pen a i banga le meihal biakpiakna tawh a piak hang pen Pasian in tua pen ka deih kei hi ci sese maw? Tua hi cianga pen hih nuntakna sungah Pasian i deih nuntakna bang hi a mate Pasian in ah pen hih a hoih lampi ei a ding hong khunsak pen bang hiam ci-in ah i zong thei le hang pen i Topa maipha ngah in i Khristian nuntakna pen i mite adingin pen ettehtak le mite adingin pen khuavak ahi thei ding lampi Pasian in ah hong koihsakte pen in i theisak nuam a. In ah tua a dang ka pai ma in ah Lai Siangtho hong sim leuleu ning la. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2 maw? Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Topa deihna na phawk thei ding uh hi, ci maw. Ina to hi, i thungetna ong nei ning maw. Topa aw, tuni in aw, ka kigenkhiat ding Topa hih lampi lui Topa Pasian aw, nangmah deihna lampi, nangmah in Topa Pasian aw, a thu ma, a man lampite Topa Pasian aw, aw, ka gen theih nadingin ka muk ka kamte thupha ong piaksak, ong piak, ong pia ngiat in. Tuni in Topa a ngai ding khangnote le Topa Pasian aw, hallelujah, a zahtak nupi papite, aw, nangmah in Topa thupha ong piaksak in. Kote in Topa nangmah kong lunggulh uh hi. Nangmah deih bangin Topa a gamta nuamte, nangmah ong tel semsem nuamte ka hi uh hi. Tuni in Topa Pasian aw, hallelujah, amen. Hih munah na Kha Siangtho in Topa, aw, kote ong lawng inla Topa, aw, ka lungsimte ong hong a, ka ngaihsutnate ong hong a Topa, ka mitte ong hong a, ka tel theihnate ong hong ngiat a, aw, nangmah thute Topa Pasian, nangmah late, aw, hallelujah, nangmah gen bangin Topa Pasian ka tel, ka sang theih nadingin Topa, tuni in Topa kei genkhia ding Topa muk le kam zong thupha nong pia, nong kithuahpih ding deih in a, Jesu Khrist min a mah khut kong muansak kong ap hi. Ina ei i nuntakna sungah dena ka gen toto mah bangin ah generation to generation mate, piancin pana i Adam pana i Abel le Cain, Cain pana Noah, Noah pana i Abraham, Abraham pana Mosi, Mosi pana Khrist, Khrist pana nungzuite, nungzui pana i banga hi RC te, RC pana i tuiphum, tuiphum pana ei UPC te ong pai, ong paipaina mun ah pen ei a dingin ah pen i nuntakna thuman thutak lampi, lampi taktak, Pasian deihna lampi taktak ci i zuih ding pen hun tampi in ei pen ong khak, ong khak hi maw. Ahi zongin dena kong dot mah bangin ah pen leitungah i Khristian hihna ah bangzah takin ah hun i bei zongin, hun tampi i bei zongin Pasian a dingin ei i nuntakna pen Lai Siangtho tawh i kiphuahpha theih, a kipuahpha thei zong om ni hangin ah, a kipuahpha nai zong om lo, a kipuahpha nai lo zong om ni hangin, a kipuahpha pha lai zong om ni hangin mate. Ina tun pen ei i leitungah pen design zong ong khangkhang mate, sam style zong ong khangkhang, puan style zong ong khangkhang, i mi khat khit khat, i fashion show zong khat khit khat ong khangkhang ina, in tua takah pen ei zuih ding bang hiam? Ei Pasian, i biak Pasian i lungkim theih nading, i zuih theih ding bang hiam cihna pen kan huai ka sa mate. Ei hih dan bang tawh om le hang pen Adam le Eva bek nangawn tua thu, i kam khat bek mate, i thukham khat bek a zuih loh tawh Pasian in pen ama a it mahmah, amah tawh hun nuamtakin a zang khat pen in a gam luahsak lo a, hawlkhia, hih mawhna tawh a kizom thei lo ahih tak ciangin ah, eite in Pasian gam lunggulh takpi i hi a mate, vantung gam tung nuam takpi i hi a, ina Pasian tawh hun nei khawm nuam pa, Pasian tawh i kizom nuam takpi a mate, amah gam ah pen amah neihsate ahi zongin, amah thupha hong piakte ahi zongin luah nuam takpi i hi a leh koici danin om ding hiam cih pen kan ei thu um miten kan huai ka sa hi maw. Ina, in a vekpi ina pen hong gen masa kei ning ina, in a masa pen pen a pen i hih Lai Siangtho mai kum tak ciang ina i sin theih ding mate. Ina i Lai Siangtho bu 66 ah pen thupi ka sak pen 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 zong i Bible study ah pen, banga ka nawk denden pen Piancil hi denden ahi ve. Piancil pen thupi ka sa mahmah, bang hang hiam cih leh Piancil pen pawlkhat ten, oh, Piancil pan kipan ci ci e maw. Ahi hang hih na khempeuh pen i theih nading a Piancil bek pan a pen ken i Piancil ah a phi mu e. A phi pen Piancil bek a mu, bang hang cih leh Piancil in ah pen koici dan a upna neisak ding cih nangawn a mate. Tua ciangin ah hih tak a laibute koi dan, koi teng pan hong kipan hiam cihte leh tua khit tak ciang i thu upnate koici tel thei ding hiam cihte pen Piancil ah na om sese. In a pawlkhat ten bel Lai Siangtho i sim, Lai Siangtho sim leng koi teng pan kipan ding ci. Pawlkhat in bel, Paunak mate, Late paunak khong ci e. Ina tua teng pan pan leh ci e maw. Ahi hanga ei thu um min khin tai a dinga pen hih Piancil sung pen thupi mahmah ka sa hi mate. Tun pen ka kong thugen ding pen preaching dan hi kei ina, in mailamah, maikumah mate, i Pasian thu i sim tak ciangin ah i sim theihna ding maw, tua a thupitnate hong gen nuam ing. Ina, bang hang dena cih mah banga lampi lui a cih pen Piancil pana pen tua taka pen Pasian Piancil pen tel mahmah le hang laibu khempeuh bel tel cih taka tel dingin um ing maw, kei uh upna maw. Bang hang cih leh pen Piancil in pen hih i upna hong piankhiat dan tawh kisai ahi zongin a pen a thupina khempeuh pen hih teng pana pen ei i pianna mate, tua dana i Lai Siangtho pen Pasian humop ahihna mate, Piancil in zong hong theisak mahmah e. Bang hang hiam cih leh Piancil sung sim le hang pen Piancil a pen Mosi hi ina, Mosi ina pen a kipat cil a thute thei kha lo ding e maw. Ahi hang tua Mosi in Piancil a a kipat cilin vantung le leitung a piang hi. Leitung a kibawl lai hunte khong na gelh ina, tua cianga Adam le Eva tangthu khong na gelh ahi. Ahi hang amah pen Mosi pen i Adam khit tak cianga Cain le Abel, Abel khit tak cianga bang cia Enoch teng pai ina, ciang no i banga Methuselah te khong, tuate khong hong pai in, tua khit tak cianga Noah hong pen, Noah kheng khit tak cianga Noah in ta thum nei in, tua khit tak cianga Abraham hong hi in, Abraham suan tak cianga Isaac te hong hi in, Isaac khit ciang banga i bang Jacob le Esau hi in, Jacob le Esau suan le khak ah i Egypt ah thong a tang khit tak cianga Mosi hong piang pan e. Tua Mosi in pen Piancilna pen na ate. Tua ahi tak cianga pen Piancil i sim tak cianga pen i a ate zongzongin a simte zong i simna pana muleng pen Pasian i humop taktak ahih lam pen Piancil laibu i sim ciang kitel mahmah e. Maw, tua hi ina, ina Piancil sungah pen i theihnop nuntakna i a meaning mate. Tua ciang tun bang scientist ten en le hang pen i scientist khong a la ei Zomi sungah zong om in, amah nangawn in mihingte pen mate i ganhing pan hong piang hi ci-a Pasian a um lo khong om gawp ta e maw. Ina ahi hang ina pen tua mihing i nuntakna meaning ahi zong mate, koitang pan mihingte hong piang a, koitang pan na khempeuh hong piang a, a cih pen Piancil laibu sungah na om gai ve. Tua hi tak cianga hi taka a om ei, hi taka i khangno a om nu le pa ahi zong in Piancil sung pen tel mahmah in, lot ngah mahmah in mate, i a dangdangte i theih bang khat i zong theih hi ina, ahi hang hi a diakdiakin hi Piancil sung pen tel mahmah le hang pen Pasian ina leitung a bawlna, mihing hong piangna, koici hong kipan cih khong mate, ina i ngeina koici kipan a, koi dan hiam ci-a pilna i cin nading ahi zong ina Piancil pan hong kipan hi ci ina hong theisak nuam ing maw. Ina tua khit tak cianga leitung bup in tun bang pen dena i cih mah banga Mosi nangawn pen i generation khang tampi taka a piang hi in, ei pen tua khang tampi khit tak cianga a piang hi lai cianga pen ei i nuntakna sungah pen i koitang pana ei a piang hiam cih i kitheih nadingin zong mate, ei pen tun pen tuimang pana a piang hi ing cih ciang tawh pen i kilungkim loh ding maw. En kei bang Phaiza a suak ka hih ciang Phaiza pana a suak hi ing cih dan bek tawh i lungkim ding hi lo. Ei mihingte pen koitang pan hong piang hiam, hih bang ka piang theihna pen a hang bang hiam cih i zong nop taktak a leh Piancil ah zong na om hi cih maw. Tua i tha kipia nuam hi hang. Tua cianga pen in na khempeuh a pianna, tun en bel na khempeuh muai ve, tu laitaka khangthakten pen hihte khawng ci, pakte khawng ci a om ziauziau a mu ding na hi ve. Ahi hang hih pak a bawl masa penpen kua hiam cih i theih nop a leh Piancil sungah na om ahi ve. Tua hi cianga pen hih Piancil sung pen i a kuamah peuh in a pen thei mahmah le hang pen In Pasian thugen tak ciang zong tampi tak Pasian thugente a huh mahmah ding hi ci-in ah, dena i nautuang i cih mah banga, sanggampa nautuang cih mah banga, thugen tak ciang hi mah ei cih thang pia kik mate. In ah tuate pen, no pen hong sim le uh cin, ken ka gen tak cianga, no zong a sim, ken zong a sim ahih cianga, no zong thang ai hi lua, hi lua, ci ziahziah ding e maw. In tua dana, mailam a i hih theih nadinga pen, ken zong Lai Siangtho sim ding, no zong sim ding maw. Cianga, Pasian thu i gen tak cianga, kei i muhna zong, i thupi na saknate, oh, ken zong tua dan mu ngei ci-in ah. Pasian in mi khat, thu um khat, ei zong, amah i thuthuk a gen tak ciang, kei kong gen pen, nang Lai Siangtho tua banga na sim tak ciang, nang i na simna tungah zong hong gen khin e. Tua ahih cianga pen, hih Mangkang sung, Mangkang pawlpi sungah, i thu a kigen tak cianga pen, mite awt ziahziah pen, amau in ah tha a pia gawp hi lo e. Amau mahmah zong sim ahih cianga, nui ken zong tua dan ngah hi veng. Halleluiah, nu, hi mah ei, man lua ci, gen o. Tua dan khong pai ziahziah e maw. Tua dana ei pan a pen tha i ngah theih nadinga, ei mahmah zong i sim kul e. I sim kei a leh, ei mahmah i zong Pasian i genna i ngah kei a leh pen, kici thei vet lo e. Tua ahih cianga, i kei bang Lai Siangtho khong simsim ka hih cianga, ka sim pen, tua ka kikhopna lianah, kigen ahih cianga, hi lua, hi lua, hi lua, ci kei e maw, kitom gawp nuam, mate, lam gawp nuam, kipei gawp nuam liang e. Tua pen, tua dana, i pawl i Zomi sungah a hih theih nadinga pen, ei mahmah in zong Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho i sim tak ciang zong tel sawm mahmah ding, Kha Siangtho huh, i hong huh ding, Kha Siangtho i hilh ding zong gen ding. Tua ahih cianga pen, tun, Sia Ton Thang bel om kei, Sia Ton Thang bangin, i gil lawt lianga hong gen tak ciang, maisan lianga hong gen tak cianga, en, aw, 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 ci e maw. Tua pen en tua dan i ci ding hi lo e. Hi tak e, hi mah e, i ci lian ding e. Tua pen, Lai Siangtho i sim khop tak ciang, ama i sim pen, i sim khak a Pasian hong hilh tak ciang, tua dan a hilh pen, Pasian pen, ama i thu a sim khempeuh pen, a hilh kibang kai e. Khatvei cianga, ka sanggam tawh, Sia Joseph tawh ka kiho tak cianga pen, Lai Siangtho gen leng, oh, nang zong thei maw, ci e, kua'n hong gen a, ci se kai ve maw. Tua cianga, amah, ken Lai Siangtho ka sim ciang a khiatna ka theih pen, amah zong na sim kha in, a khiatna na thei cianga, kua'n hong gen a, ken ci kha pahpah e. Ina, kei i theih pen, kua'n hong gen a leh cin, ken ka nu kiang ka gen tak cianga, ka nu'n gen ina, amah thei maw, ci dana mate, i lungsimah kiom kha den den e maw. Ahi hanga, tua Lai Siangtho sima i tel pen, Africa ah Pasian, Lai Siangtho a sim sek khat in tua mun a sim Pasian a gen mah banga kei zong hong gen e. Tua cianga Africa te Pasian thugenna a gen ta, ngak hi lua, ngak hi lua ci kei e maw, kei bang, kamtuam pau tawh kisaina, ei zong tuiphumna tawh kisaina. Tua dante khong, Bible study lim piak pian ka hih cianga. Tua kei i, ka khiat, i bang a le, a khiatna ka ngah dan pen, i Mangkangte khat in ahi zong, mivomte khat in, amah Africa pan ahi zong, hong gen khiat tak ciang, ngak hi lua hi, amah zong thei maw, koi ci thei a, ci liang e maw. Pa ken ka theih cil pen, amah zong na thei ahih cianga, ina, aw, Pasian ina pen, amah thu a simte, mate, amah Lai Siangtho a simte pen, a hilh dan a kibang ahi ve maw ci. Tua ahih cianga pen, nang i thu sim, Lai Siangtho i sim khat pen, tua mun khat ah zong a khiatna pen Pasian na gen ahih cianga, ei i pen, i khiat tun bang ei, diakdiak ei UPC te bang pen, sia teng khempeuh in thu a gen ciang kibang mai e. Gupkhiatna gen le, Pasian khat gen le kibang e. Tua ahih cianga, en Lai Siangtho simin kha i ngah tak ciang, tua i ngah a khiatna pen, a vekpi a kithei khawm ngeingai e. Tua ahih cianga, i vekpi a pen, kei thugen pen, no Lai Siangtho na sim kei a Pasian hilhna na ngah kei uh leh, kei gen pen no thei nai vet lo e, na hih cianga, nong thukimpih ding pen hamsa mahmah e. Tua ahih cianga pen, ei i sunga pen, Lai Siangtho pen, simkhawm tekka, Pasian in hong hilh le pen, Pasian in en bel, ci i kihilh ngahngah kul loin, i simna pan Pasian in pen, a Kha Siangtho in hong hilh le laih cianga pen, tua bang kihilhhilh kul loin, i thugen tak cianga, hi lua, man lua, gen o, tua dan ding hi, tua dan a pen, hong pai e maw, tua dan ahih cianga pen, in mai kum, mai lamah pen, i vekpi a pen, Pasian thu i gen tak cianga, a hi ding mah maw le, cih dan khawng a, i thu, a man mah maw le, a san dan man maw le, cih dan a, ei i khensat tawm ding a pen, thu ngai nawn lo ding in a, Pasian i a gen pen, hi mah ei, amah a gen, kei zong Pasian, kei zong Pasian hong gen ei, na khih lua ei, cih dan a, i gen theih nadingin pen, kisam mahmah hi, ci maw, in tha hong pia ing, in a, tua ciangin a, hih Lai Siangtho Piancil sung mah pen bang kimu masa penpen hiam cih leh pen, i Piancil pen, Piancil en bel Piancil i cih mah banga Mangkangte pen Genesis ci-in a khiatna om lo, ei a pen Piancil ahih cianga a ngeina, a piangcil, a piangcilte i, bangci ding ia, a piangcil na khempeuh a kiciaptehna pen Piancil. Mate, hi-in ahi mah banga pen nate a piancil i theih nop a leh koi dan a munte ahi zongin ah space te mate ahi zongin ah hun koi dan a hong piang cihte khong mate in ah ei a ding a nai penpen a Big Bang te hi na hiang Big Bang te i ma zong Pasian i tua i theih nading a pen Lai Siangtho mate i Piancil panin kisim thei hi ci maw. In ah tua teng pan om hi. Hih Piancil a thupina mah pen i koici dan a order taka mate i hong piang a koi dan a hong kisongsa lawi hiam mate cih pen Piancil sungah zong om e, Piancil sung mah om pah e maw. In ah a order taka Pasian in ci a tungah vantung le leitung bawl hi, tua khit tak ciang leitungah ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga i leitung hong bawl, tua ciang mihing hong bawl, tua khit tak cianga mihingten thu mang lo, thu mang lo tak cianga pen i Pasian huang sungah om thei nawn lo, mawhna in tuam ci, mawhna tuam tak ciang amau deih banga om. Tua banga in a om in ah i siantho hun ahi zongin mate na khempeuh a kipatcilna le na khempeuh a kisongslawina i theih nop a leh Piancil mate Genesis sung sim le hang pen tua takah na om hi maw. In ah in nam tampi hi takah i Piancil i thupitna maw, in nam tampi om in ah, in ah hih solar system thei ni hangin mate planet mate tuate nangawn zong koi dan a hong kipan a, tua koi teng pan a, hih aksite ahi zongin mate i koici hong kipan a cihte nangawn zong hih teng pan a hong kipan hi maw. Tua khit tak ciangin ah i tuite khong koici hong piang a mate oxygen te khong koici hong piang cih i mipil misiamte na hi zong mate sim nuam le zong Piancil mah pan a hong piang na hi gige maw. In am koi tua hi na, tua khit tak ciangin ah a ngana pen i nuntakna koi dan hong piang cih maw. Nuntakna koi dan hong piang cih pen hih Piancil sung pan a zong piang hi, hi na Piancil sungah nuntakna hong piangna pen ei pen leivui pan a hong kipiang in ah Pasian in ah pen a hu hong mopna tawh cih dan a mate i nuntakna khempeuh, ganhing khempeuh ahi zong mate a pianna pen Lai Siangtho i Genesis, Piancil sung pan a mah kimu hi maw. Tua khit tak ciangin ah a gukna pen mihing koici mate mihing pen koici na hong kibawl taktak hiam cih pen Piancil sung bek mah om a, tua khit tak cianga i kitenna cih nangawn zong mate in ah Piancil sung mah ah pen i kitenna i a thuthuk cih khong in ah kitenna ah i innte cianga i innkuan hong piang, innkuan pan a pen ei beh le phung hong piang, beh le phung pan a pen veng hong piang mate tua teng khong pen hong piang, hong pianna ahi zongin tua ciang tua khit tak cianga pen hih i banga mi a mawhna ahi zongin numei nu le nu, pa le pa cih khong kikhenna ahi zongin na khempeuh hong piangkhiatna pen Piancil pan a kimu thei maw. Tua khit tak ciangin ah pen mawhna zong koi tan hong piang cih pen Piancil pan a zong kimu thei. Tua khit tak ciangin ah tun pen leitungah hih i society en le hang pen i hih dan a gay right cih khong mate hong pian masakna pen hih Babylon mate Babylon pan a pen hong kilang mahmah ei ve maw. Tua teng khong pan zong maw a pianna pen lai hih Piancil mah pan hong kipan maw. Tua i cianga pen hih Piancil pen thupi sa mahmah ing. I vekpi in ah pen hoihtakin ah tel mahmah leng phangphang pen in Pasian ei a dingin pen zong mate i pilna tampi tak zong kikhang mahmah ding maw. In hih takah pen bang teng khawng om lai hiam cih leh, in ah i gitlohna cih khawng mate, satlohna cih khawng Piancil mah pan hong piang e. A masa penpen, a gilo penpen, a gitlohna tawh a sanggam a that pen Cain hi pah lian maw. In ah tua ahi zongin tua ciangin hih teng zong Piancil mah pan a na khempeuh pan hong piang hi tak ciangin pen hih Piancil pen Lai Siangtho i sim tak ciang mate kheng mahmah kei ni maw. A min tampi khawng om kha mah ding hi, ahi zongin ah in hih Piancil sung pen i tel mahmah deuh ding maw, i tha kong piakna maw, ina gitlona kipatna cianga i gitlonate zong pen a piang mawkmawk hi lo maw, ei i deihtelna tawh gitlona a piang, ei i deihtelna tawh hoihna maw a piang thei ahihnate zong Piancil in ong lang in, ong lak ina, tua bek hi lo Pasian ina hih gitlona pen koi danin puahpha hiam cih nangawn zong mate, ina tua zong Piancil sung mah pan ina na khempeuh a sungah a vekpi in kigen maw. Tua hi ina hih i kampau mahmah zong mate, i mihingte i kampau mahmah zong ong i koi teng pan kithei hiam, hih pen pawlkhat en pen i Tuimang pau hi zong, i Saizang pau hi zong, i Teizang pau hi zong mate, koi teng pana ong pai cih khong maw, i theih nop a leh pen i nu le pate kheng pan ong pai hi lo ina Piancil pana na om gai maw, Babel tang sang pana pen Pasian ina pen i mihing i language teng khempeuh zong maw, a kipatna pen tua tangah Piancil sungah zong na om maw. Ina tua khit tak ciang ina mihing le ganhing i a kithuh i bang a kilamdanna cih khong mate, mihingte in pen idea khong nei, ganhingte in idea nei lo maw. Ina mihingte thupitna tun bel i USA pen ganhingte pen kithupisak mahmah ina mate, in pawlkhat in ui nei ina uite khong vangamah tungtam cih khong mate, ina ngai luai ciang mate, i luai ciang a, ka ui vangamah ka mu kik tam cih khong mate, tua khong om e maw, om mawkmawk e. En Lai Siangtho khong i sim kei a le pen i ui khong tawh vangamah kimu ding khong mate, khong kisak mawkmawk thei e maw. Ina tua i cianga na la hi dana ngaihsutna lamdangdang pen i a thaka ong om ngom ai cianga mate, tua pen a lui-ah i ciah kik theih nading, i ngeina pen koi dan hiam i cih theih nadinga pen Piancil sungah a vekpi a na kigen hi maw. Ina tua khit tak cianga tu laitak zong en zong i pawlpi sungah governing om maw, ina board-te thuneihna cih dan om toto ina pian tua zong pen i theih banga le Lai Siangtho Piancil sung mah zong tua i ki governing hi banga le i ki-ukna zong maw Lai Siangtho lui hi Lai Siangtho Piancil sung mah na om. A masa penpen pen Adam le Eva pana ong hi toto ina, in tua khit tak cianga pen the head of family mate ong hi toto cianga i banga i minam tawh ong pai toto, tua ciang minam Israel-te bang minam lian ong hi tak cianga pen i national state bang mate leitung bupah minam ong hihnate cih dan mate makaihnate zong pen hi i Piancil sungah zong kimu maw. Tua khit tak ciang hi i culture mahmah zong pen ei i deihdana culture a piang ahi lo una maw. Ina in Pasian in i kammalte, i zong i language-te mate ong laih khit tak cianga pen minam tua minam tua, tuate minam mate, ina tua beh ci khong, hi ei ngeina ong kikhel tua cianga i music lam a uk, i music culture tua cianga i a tuamtuam writing, education culture khempeuh zong koi tang pan ong kipan hiam cih leh i Piancil pan ong kipan ina, tua khit tak ciang hi ei leitung bup kipawl theih nading nangawn dongah pen i Piancil sungah na om maw. Leitung bupah i kipawl theih nading zong na om ina, a tua banga a tuamtuam om ina, ina i biakna nangawn zong a thupi penpen a biakna nangawn zong pen i koi dan ong piang hiam cih leh biakna ong kipatcilna zong Piancil mah pan na om e. Ina i gengen theih zel mate, i Babel tang sang pana pen tua i to thum ong pai ong piangna ci zong Piancil mah pan na om maw. Ina in thuman thutak i biakna man taktak ahihna zong Lai Siangtho lui mah na om e. Tua hi cianga pen Lai Siangtho sungah Pasian lo ngal biak ding a neih lohna pen ei leitung mite ong bawlpa Pasian pen biak ding ahihna, biakna taktak a neihna pen Abraham in zong na bia ina na thei toto in Jew mite in zong tua biakna man taktak i neih theih nadingin na pen tua taka zong i Lai Siangtho lui sungah zong na om hi. Pawlkhat bel in pawlpi ong kipatna pen, pawlpi history en leng pen Sawltak sungah om in, a hiang pawlkhat pen i Rome khawng pana pawlpi khawng a phuan khawng om ta e maw. Ina mun i Pasian pen i na upa le na gupna ngah ding cih khawng maw. Tua dana om om ina i upna zong pen tun a thak ong om toto e. I tua Ka nasep ka pai lai uh a bang Sia Khual Pu in ah upna thak hong phuan khat om e maw, cih om e. Na, i upna ka leh Pasian in ah leitung bup ei a ding a hong si ei tak ciang a pen leitung bup in ah gupna ngah cih khong mate, gupna thak khong mate, i upna thak pen khong hong kibawl phapha maw. In ah ahi hang a pen Lai Siangtho, Piancil sungah pen upna pen bang upna nei ding cih pen Lai Siangtho sungah pen om khin siset maw. Bangzah takin pawl tampi a om zong in ah, ei Christian sung mahmah zong pawl tampi a om zong pen koi kua Pasian pen bia ding hiam, kua Pasian man penpen hiam cih pen Piancil sungah zong na om hi maw. The true worship, i ngaih, a man i biak ding Pasian zong Piancil sung mah pan na om hi. Tua hi ciangah Piancil sungah pen en le hang pen Piancil sung pen kitel mahmah e. Kei bang Piancil sung pana pen Bible study ka piakpiak pen Piancil zong man nai, man zo nai mahmah lo e. A langta man den kei e. Ei gen ding tam lua e maw. In ah tua banga na tam thei mahmah in ah, in Piancil sung pen i pawlpi mi in zong i banga le focus mahmah le hang pen tua takah Pasian khat le Pasian nih ahihna pen nak kitel mahmah khin e maw. In ah a dangte khong i gen kaka hang tel pawlkhatte hong theih loh pen, hong theih loh hang pen Piancil sim le pen Piancil sungah pen Pasian khat hihna zong nak kitel lua maw. Na sin lua pawlkhat in bel ei lim le mel bangin i mi bawl ni a cih tak cianga, a bawl tak ciang a Pasian in ama lim le mel bangin bawl hi a cih tak ciang tua tangah bel amau a thusiamna uh tawh, amate a pilna uh tawh pen behlap zel in ah, in ahi hangin pen Pasian kiangah dong le hang pen hi takah pen thuman thutak tawh biak ding biakpiakna zong pai hi tak Piancil sungah na om hi maw. In ah ei koi tang pan hong pai bang hangin ah hi i banga le philosophy ahi zong mate, i koi dan a tung, leitung a koi dan tung, bang hang ei hi taka hi dan om thei, i physically le i spiritually zong pen i Piancil sungah na om e. Piancil sungah pen gen ding tam peuhmah e maw. Tua dan a pen ei i foundation, mihingte pianna le mihingte in i biak ding pa pen i theih nop a, i confuse khak a le Piancil ah pai le hang pen tua takah kitel mahmah hi ci-in maw. Tua hi na pen in Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Galati a lian 1 a neu 10, a lian 1 a neu 8 maw. Galatians. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kileh ngatin kote a kipan vantungmi dongin thudang a hong hilh a om leh tua a hong hilh mipa hell khuk sungah tung ta hen ci maw. In kei ka khupna Lai Siangtho hi in cin, in ah Pasian thu pen, Pasian in zong pen amah i kammal pen i ngun suai a sit mahmah hiam ci-a sagih vei a kipap mahmah Pasian in a kammal a pap, a kammal pen a theih sitset Lai Siangtho pen hong pianna pen i Mosi tung pan hong piang i cia tua ma a pen Pasian in pen mihingte pen study mahmah ai ve maw. Na khat peuhpeuh, i lai khat peuhpeuh i at ding ciang, page khat i at ding ciang ko bang 10 page ci khong mate college khong ah i laimal 10 khong i at ding tak ciang a pen i lungsim ah bang ka at tam mate om masa e. Tua khit tak ciang a i tua i hi brainstorm cin tua khit tak ciang a i at ding teng pen kikaikhawm in tua khit tak ciang ki-at in tua ciang a draft kibawl in ah tua pen i lai tak hi nai lo lai. Tua ciang a hoih takin i lai taktak ding at in tua khit tak ciang grammar check lai, grammar khit tak ciang edit khong hisak lai mate. Tua mah bang a pen Pasian in a pen mihing tangthu pen Lai Siangtho a gelh cina pen mihing tangthu kum 3500 i mihing tangthu a pai khit tak cianga pen Lai Siangtho gen kipan ahih cianga pen Pasian in pen Lai Siangtho sungah pen kuamah in zong a behlap ding zong deih lo, kuamah in zong a lakkhia ding zong deih lo. A behlap ti le a lakhiate pen bang i aman pen nuntakna laibu sungah ka lakhia ding hi mate, i gamluah ding a neih, ka gamluah ka piak ding i tua nangawn panin ah pen i ka tangsak kei ding hi ci-in ah pen Pasian in ah amah thu gen in ah tua tak cianga pen ei pawlpi sungah bang Lai Siangtho sim le uh cin tun ban, a diakdiak, i numeite bang ci ni mate, ei ke mangsam thu bang gen mahmah maw, nikbawi thu khong cih khong gen mahmah. Hi takah a om ahi ve, Lai Siangtho in a om ahi ve. No na hi nop kei uh le a Lai Siangtho lakhia ve vaw, tua hi le Pasian in zong no in nuntakna hong lakhia ding hi lai ve maw. Tua hi cianga pen en tua zah dongah i theih kei a le pen Pasian i upna pen mah nai lo e. In ah tua hi cianga pen hih i thu pen i gamtat dan ding i theih kei a le kei kong gen bek hi lo a, Lai Siangtho sim le uh cin in ah i gamtat dan ding Pasian in ah pen i manual ah hong koih khitsa maw. Ken zong kong gengen kul lo, i kong sawlsawl kul lo. Siate zong gengen kul lo, hong sawlsawl kul lo maw. In ah tua banga Lai Siangtho i sim khit ciang i nuntakna pen in ei thu um mite khempeuh i kimuh tak cianga pen tha kipia ding. Tua bang na i omna pen Pasian man taktak hi. Amen. Hi ta ahi ve maw. Tua tak ciang tun pen en pen tua dan om ding, gamtat ding, zu dawn lo ding te in ah i zatep lo ding, Pasian na mi khem lo ding cih pen kigengen kul e. In ah in teaching khong mate kipiakpiak kul. A hiang Lai Siangtho sim le Lai Siangtho tawh i nuntakna a kipuah pawlpi hi le hang pen Pasian thu i gen tak ciangin nuam mahmah, tha kipia ziahziah. Hi mah ei, hi mah ei. In ah no Pasian thu ah na gamtatna pen man hi, lungdam ei Topa kici ziahziah ta ding e maw. Tua hi cianga pen in ah khangnote pen tha kong pia nuam mahmah hi. I nuntakna ah in nidang tak ciang pen kha, nidang tak ciang papi ding teng, nidang ciang nupi ding, ta teng a, tano a nei ngeingai ding mate. In ah tu le ta a nei ding hi in ah tu le ta ten pen ei nuntakna hong ngen ding hi mawk ahih cianga pen in ah ei in pen i Pasian thu i theih kei a le i theih loh mah banga i tate zong thei lo behbeh ding. Tua khit ciang i tute na zong thei lo dingin in Pasian thu pen i lesson kan ding om lo e maw. Tun i ei UPC Mangkangte bang generation khang sagih khang giat ciang dang a om a, amau tuni ciang dong a kip mahmah ve. Ei pen tun khang khat zong hi nai lo mate. Khang khat zong hi nai lo in ah in Pasian thu pen i khang khat a hi nai lo pen Pasian thu pen kihanciam mahmah nai lo e. Amau khang sagih nangawn ah Pasian thu pen a theihsa hi hang hanciam tantan e. Tentan kahkah mate i conference kahkah maw, pawi paipai, Pasian i kikhawmkhawm in ah Bible study neinei e. Ei pen khang khat zong hi nai lo. Ei hong pai ding khangte a ding nangawn ah etteh takin kiom thei nai lo, lawmlawm ci ding hiam. In ah in tua ka muh ciang pen kei bang ka yinna thei e maw, khatvei cianga pen Sunday school ci mah banga den a i sanggampa Khaipu maw, amah zong Sunday school a man khit a cianga Sunday school hong huh ahih cianga naupangten siamah Khaipu a cih mah banga siamah Khaipu a kipana pen ya khangno dong a pen Pasian thu pen a kihilh toto hi mawk in a maw. Tua pen en pen Pasian thu pen i thuklak kei a leh ei i tate in zong Pasian thu hong thuklak lo ding, i tute in zong Pasian thu hong thuklak lo ding. Tua hi cianga pen tun ei khangah khauh pai mahmah le hang pen i Mangkangte dana khang sagih khang giat dongah pen i tate na hi zong, i tute na hi zongah pen Pasian thu pen hong khauh pai lak ding hi ci-in maw. In ah i Pasian thu i gen tak cianga pen i tu tawh, tu khang, tu ei khang sungah zong piangsak ni mate. Ma i tu, i tate khangah zong pen Pasian thu a gen ciang hi mah e, gen o tua hi, hi mah e. Pasian gamtatna, sianthona ding i gen tak cianga pen i zu dawn lo ding hi lua ci ngeingai ding mate. I vekpi a hi mah e ci ngeingai ding maw. Tua cianga zuau khem lo ding hi lua e ci ding in ah i vekpi a pen thena ka gen ngam, tua teng khempeuh pen i gen ziahziah tak ciang ei nang en practice ahih ciang mate. Ei pen a practice Pasian thu um ten Pasian kammal banga a gamta ding te ciang, a gamta ahih cianga ei pen nuam lua e, tha pia lua hi lua e, hi mah e, mah lua e ci. Tua dana tha a kipia denden dingte, i Pasian thu gente, Pasian deihna dana a gamta nai lote, i Pasian thu tua dana a gamtat ding a gen tak cianga tha a pia ziahziah dingte maw. Ei hangah mi tampi a gamta lo ding, Pasian thu banga a gamta ngam lote khong ang gamta gawp nading a mate. Ei mahmah in pen tha pia a, ei mahmah i i hanciam a, i tate, i tute, i tate a ding zong i khual a maw, in ei deihdan a mate, i leitung ngeina dan a makaih lo a, Pasian i ngeina, i lam, Pasian i lam a lui mahmah hang, tua a lui lampi maw, in tawh Pasian i kalsuan theih ding ci, hi tak ang pai khangnote le a kuamah peuh thang piak nang nei ing. Topa in i gen sunte thupha piaksak inla, i gen khiat a om leh maisak ta hen. Hunte chairman tungah ap hi ni.